O divider kwcharo tamo bagwi bwswk aswk gap kwbang, eko tamo bagwi narak, please comment. Chobwi oro hap thangbai kha ses. আছে, সব কিছু আছে। অখন তো চেক করছে বর্মুরার। Omo hai khe right side corner wng namang nama. Puila ni khe ukur jat saslang. Chapu. Aswk kwbang buyang, ulo khe mungsa swk nangwi paithang nai. O junta. Teliamura sogwi no miya aini phaimani no Bormura si phaiwi oroni khwtwng oko kai kogwi se oro buljagwi obo rajak bai ses. Thali aswk thaliya tar choliya ta. Ari joto borok yagra maya do. Hwnkhe yagra mang swrwnglaio. Konari hwnkhe ba yang mang thangkha se ang kun jingya. Online wngkha bwla na? Obo tabuk 3 number se kwlaio, third model se obo. Iko wngkha. Puila ni hwnkhe ukur jat. Aboni pore hwnkhe o exhaust gwnang jat kokha. Wngkha obo tak 3 number kwlaio ta. Present choli tongto obono. Latest ta. Dodo hambai thang late watwi da o wa no obo kaisa. So hello guys, once again, welcome back to the channel from Khumulwng. So finally, tyre pump rikhai choli khu. Kisa kisa khe leak wngo ta amo hai ta. O ang bo quick shifter se off khaijak ble. On khai mana lagran sa. So guys, belai no hambai hai, belai no hambai norok no aswk support khaimani bagwi. And tini ni vlog o norok ang belai no jatra pot phunuknai. Like ang tyre bwswk chalokjakha, aboni pore weather to bomo hai khe logi rwno saimaya. But it is like 4 timing tabuk thanglai gana. Ani puila ni tyre je somoi ang bike pai phuru mamani amo almost lagbag 12,000 chalokha. Tei kisa thang mankhu, but ang abono burn out riwi pari rikha. Omo hai khe khwtwng nukjak riliya ta, tar steel nukjak riliya. Tar nukjak riliya ta, hwnkhe no pari rikha bono burn out riwi. Norok video rok bo nukho na, I guess, I hope. Hwnkhe ang bwsa bisi doya si do, karon o tar kogwi teisa buljagwi thango nai miyani, miyani hai khe. Hwnkhe aboni pore bwskangni bo kisa already paijak ba tei 25%, 30% se tong si, hwnkhe aram nai yang tongkha combination cornering phuru rogo. Hwnkhe ba slai na mansa si hwnwi Alpha Alpha tei thepha piko H1. Hwnkhe cholikha kwnwi bisingo tabuk. Hwnkhe abo bwskang tei kisa ulo swlaimani ba, after like 2-3 thousand swlaimani ba tabuk bwskangni tong kho ta ukulung pai thangkha. Hwnkhe ang tak tam khainai ukulungni ani, bwskangni ani tabuk like 85% tong kho, 80% tongmani bagwi ang ukulungni tei kisa alada tyre thepaya karwi ang tak teisa ukulung Alpha Alpha thepha phirwi same khe pai rwna aboni pore next naigana bo wngno je available yakha je price kisa wngkhumani. Miya ride thangphuru tamo wngkha, Sunday ride thangphuru chwng cornering swnglai phuru tamo wngkha, bwtwi joto naidi, naimani pore teisa back khai phano present vlog o norok abo tabuk swkang naigidi, hwnkhe ang asani aguk tonggrana bwswk jora sogwi naigana ta. Crazy guys. Guys, nong bagwi tei kisa surprise twi phaiwkha, tam naini da? Niko nadi. Yo, tar tur nukjari tang khai jang. Yang right side. Ang na agini simi side tongo norokno guys. Right side dige ang aswk khe nakha, aswk khe nakha. Tar sima nukjak si hai si, wansugwi naidi hai si. Yagra dige aswk khe cornering nakha. Aswk khe nadi, yagra dige nadi, pura paikha ses. O phuti phata pura sijak tongmani. Debra dige still tongo nadi. Yagra dige mane pura paina hwnwi paisuka. Oma. Amon thai na phuru tamo chwra tong tong ta. Nadi. Tebs tongna aro simi yana. Oma ma rijak hai se bike le ang bo thik khe tangjak ho. Apollo Alpha H1 tyre. Yes guys, see this brand. Rijak rijak mane. So tar nukjak ani amtwi khe yagra dige. Oro kwchar thai kwcharo tos tongkho, kwcharo tos tongkho hisabo. Check out this guys. Paikha ses. Omo hai khe right side corner wng namang nama. Yagra ni simi pairi manai to tongma sadi. Ses pura full, full. Full. Ses. Uma, uma, mar khlo bu yagra simi. Guys, ang tak bike nogo thani kun buji mani hadi. Chobwi oro hap thangbai kha ses. Kongsa, kongsa kok phaikha biyang bo hari. Ma kwsa chanai. Ses pura. Ukulungni brake obo leak wngkha iko. Sera. Aswk tang khangkha iko, oi koroni kok kha tei koroni. Bwrwi nogo sogwi khe. Risk wngkha lo bo. Aswk khe na wngkha ako yagra ma. Mo, ih. Se. Obo sokha ta. Ira. Risk hai si. Pump bo ses iko. Thik. Ler mar gobo. So, puilano teisa haino haino norokno belai hambai. Aske support khai tongmani bagwi. Tini belai smart wngwi thangkha. Exam? Oh, bo jaga ba? Khumulwngo no? Oh, biyang ni ba? Biyang, biyang? Jumlai? Gurilai? Biyang digi abo? Bisramganj. Nogo thanai. Are pump kwrwi, pump rwna thangmani. Hingke pump rwi twi phaikha ta, abono thang drop dangno sido choli wano. Choli drop le. Tei kisa le. Mar wngkha abono. Ma swlai sinai. Nwng khe nwng ta Jompuitwi thanai ta? Jompuitwi. Do, do, malai hambai mung tamo? Saslang. Do, do, ako. Ang thangsin late tong kisa. O water do wano tai si. Do, do. So, subscriber. Aw, belai no hambai amtwi khe. Karon naidi do, bui baksa sawano, mwkhang phunukya, hai re tam tamo. But still, je borok bwkha bai kaham bai kano nainai rok wngkha khe, haino sinio, haino sai man thango. So, abono belai no hambai, Saslang no. Amtwi khe lama kwcharo bathagwi kok saphano ang aswk amtwi rokno kunu wngjakya. Hai, because kaisa kaisa borok malaina bagwi kunu jora nangya bwle. Nwng nijino jora ma karne te khaina sa je malai phuru wngkha phuru no. So, abono omai khe support khai tongdi guys, norok bo. So guys, I hope norok nai khna, buji khna, bwswk tamo. So abono sana muchungo guys, ang kunu je sak sakno proud feel khaiyai, tini ang tyre waisa sida bon khai mankha, waisa tar tur phunugwi, amtwini kunu kok ya. Like, buini maximum borokni tyre no kwcharni paio. Kwcharni mangno paio most of the time. Hingke aswk khe lama bai tyre aswk khe huprejak laio, motom sulaio, je abo swkagwi rikha hai se bobo. Lama bo tyre no hai se. Ei amo hai ta. So, ano result phunugwi bo rikha, iko omo hai kheno. Oro aswk khe nok bangkha o area bo, agi simalwng hinwi khe phano tongya bwle, kunu se kwrwi agi. Oro se hor sal tuition ma thango, aisuk aisuk bachalai siyari lob lob khe. I guess tini Champaknagar bazar wngna, bazar bar din. O ma, o area full o pura muko se bwle, muya bukur, huma huma. Ani o bike ni bo servicing nangwi tongkha guys, because it's already 4379.8. Tamo running choli tongo. Company to claim khaio je service after every 6 months or 6000 kilometer. Je swkang wngmani. Like tabuk kokni kok 6000 phano wngkha kilometer within 3 months. Hingke nwng ma khainai servicing. Hingke 6 mas chalokmani pore just 2000 kilometer siko, 3000 siko. But still ma khainai. Tamo himale thokni bo kaisa expiry deadline tongo. Aswkni bisingo khaikha hingke jodi bike chalokjakya hingka hingke haino tonjago hingke abo kaisa mane engine oil abo kaisa achugwi paio ta. Aboni bagwi risk. Aboni bagwino chwng engine oil drain khaina yakaba khibina swkang bo sob somoino swkang warm up khaiwi circulate khaiwi yang kuna kuna tam tam tongmani rok engine oil kwphajak tongmani goli riwi ma kario jate choroi jotono thangma jat. Amo hai ta. So guys, sal thangkha, thanglai sinai kisa dowini ma thanglai sinai. Oi chapu, chapu, ma kharye. Ano sai khe nai tamo tongo bo. Swi kaham nang na. Aswk alta pathar wngya jat wngya ta, ang bathai kok sajak liya. O, kok sajak liya tibu. Ish. Mane mihimwi phano maya khai khai phaijak liya ta. Tei tang khaina sa. So guys, je borok sai mano, o divider kwcharo tamo bagwi aswk gap kwbang, yakabo tamo bagwi narak, please comment. Je borok sai mano, please comment hai se. Tamo bagwi. Hingke abono guys, tei bisi kunu kok saliya. Tak nogo aram se thangsinai. Jodi lama kwcharo jesa phano wngkha hingke ang norokno phunuknai. Tyre paijak guys, but still cannot control myself. Oro, obo tai, obono nugwi ang tongmaya. Kisa le ma rwnai. Karon debra digi tong bwle. Hingke chajak like khaidi, comment khaidi, tei plus share khaidi. And Insta thangwi follow khaidi guys. So, mwnamani thwat phan khe sanai tongphuru jomtwi mwnam ekcha bukhuk bisingo ler. So, signing off for the day. Let's go party, chicken, dal chana chur. Police check khali hoka do. শেষ। ঈদের লেগে গেছে ওখানে আজকে আগরতলা। নাই। হ্যাঁ, ওদের দেওয়ান লাগে। আবার যাওয়া লাগবো কালকে। আছে, সব কিছু আছে। অখন তো চেক করছে বর্মুরার। ঠিক আছে স্যার, আই।